Viewers, apna sob ke Naga Times te swagat kurise. Ami khan ajikali laga generation te saishe koile tu online transaction nahoishe koile bi UPI payment laga opor te ami khan bishi convenient ekta aro ami khan sob para prefer kurina jai thaka laga ami khan dikhibo pare. Etu UPI payment nahoishe koile bi online payment etu launch nokura agete ami khan decades para cash payment nahoishe koile bi offline payment kuri kena ami khan saman khan hoile bi nahoile bi alag alag khan kina time te offline payment para cash payment para kuri kena ahi thaka laga homoi te ami khan laga National Payment Corporation of India, NPCI para Unified Payment Interface, juntu UPI payment nahoishe koile bi online payment khan koi, etu hoishe koile tu ami khan laga India te 2016 April 11 te launch kuri kena etia tak te ami khan etu UPI payment, online payment laga etu benefit nahoishe koile bi etu laga system te ami khan transaction khan kuri kena jai thaka laga, payment khan kuri kena jai thaka laga ami khan daily life te ami khan witness kuri ase aro ami khan cholai kena jai ase. To etu laga opor te ami khan aji etia Dimapur te public khan ke bi huda hudi kuribo, tahan bi etu UPI payment, online payment prefer kure na offline payment, juntu cash payment khan tahan prefer kure, nahoishe koile bi tahan karne kuntu ula payment method tu convenient ase, nahoile bi tahan kuntu ula payment method prefer kuri ase, nahoishe koile bi online aro offline payment laga opor te advantages khan nahoishe koile bi disadvantages khan tu ki ase aro tahan ki ki laga problems khan face kure etu laga payment method laga opor te, etu khan alap huda hudi kuri kena apni khan ke bi janai dibo. Viewers, ami khan la samne te brother ekjon bi ase, to tai ke bi ami khan juntu online payment, UPI payment nahoishe koile bi cash laga opor te tai bi etu duita payment majo te kuntu prefer kure etu alap huda hudi kurise. First of all, thank you so much, brother, apna time dia karne. Ami khan ekta hudibole mon ja tu, ajikali tu saishe koile tu UPI payment hi bishi bhag chuli thake, aro cash hoishe koile tu manu khan bishi bhag prefer nokora ena bi thake. To apni tu etu duita payment majo te kuntu ula prefer kore na? Thank you so much. Moi karne tu, for me, UPI la tu olop moi karne tu etu best ase. Kile, like, moikhan dukan te jai kena cash dise koile tu, like, kitiaba tu change bi tahan return bi nadiye na. To for UPI tu moikhan kiman amount kiman ase etu sob tate pai kiba kuri de. So for me tu, UPI tu bishi bhal ase. And then disadvantage ekta tu, like, online khan nachula khan karne, etu khan karne tu olop disadvantage ase moi karne. To apni bi UPI chola manu ekta ase. To kitiaba tu UPI server down khan hoishe koile bi transaction khan kitiaba program te by mistake para alag laga account te bi ena transfer kurina bi thakibo pare. Enaka tu happen hoise na nai? Ena tu hoise nai moi karne tu, but recharge kura time te hoi, kitiaba alag, kina kobo, alag number te bi jai jai. Acha, to apni ke duita option dise, UPI payment hoishe koile bi cash payment kuribole option dise koile apni kuntu ula choose kore? Duita bi bhal ase moi karne tu, but moi karne na option dise koile tu moi tu UPI choose koribo. Acha, thank you so much, brother, apna time dia karne. Apni bi UPI payment hoishe koile bi cash payment bi kuri thakibo, saman khan loa te. Apni karne kuntu ula prefer kore apni? Moi tu koa nishina online payment hi khushi pai. Ki karne koa nishina opinion tu alag alag ase. Hoile bi koa nishina moi kile online payment hi bhal hala tu. Ene koa nishina online payment kurile tu ene feedback khan bi pai koa nishina na. Etu khan karne aro koa nishina ajikali tu cash dhura tu etu tu olop kiba risk bi thake na. Ene pocket te dala time te, time time te tu giri jai. Ena kurina enka sob enka hoi jai, hoile bi koa nishina online te tu ami khan secure kurina rakhibo pare. Aru enka kurina koa nishina iman specially moi bhal pala tu ene feedback khan pai online te tu na. Aro ami khan, moi khan la poisa kiman ase moi khan logote, etu khan bi moi khan bi secure kurina rakhibo pare, enka kurina manu khan logote bi kiba nokore na, etu khan hi khushi pai moi. To apni koa nishina apni online payment bishi khushi pai koise. To online transaction kura time te kitiaba tu problems khan bi ene face kurina thakibo, problems khan na. To etu khan bi face kurise na kura nai? Etia karne tu moi bi etia tak tu etu khan tu aha nai, ki karne moi bi recently open kuri kena ase etu, moi bi 18 years poncha tu ene last year pass na, etu karne moi tu ene etu khan eku bi face hua nai etu khan tu na, moi tu smoothly chola ase etu karne tu. To apni ke ekta option dise, online payment aro offline payment, apni kuntu la choose? Moi tu obviously moi tu online payment no choose kuribole ase moi. Acha, ami khan la samne te sister ekta bi ase, to tai ke bi online payment nohoishe koile offline payment laga alop kotha huti koi sabo. Thank you so much, sister, for your time. Ami khan ekta hudibole mon jai tu, ajikali tu saishe koile tu, most of the people they use online payment na, ki ki de transaction khan kurile online khan kuri thake. To apni bi online transaction khan khushi pai na, ini cash dia laga enaka payment khan khushi pai? Apni kuntu prefer kore? Moi toh cash dia la prefer kore. Kile bole, ketiaba toh online kura toh server down hoi jai, etu karne na phat phat kuribole napare. Kunba jaga te toh network bia hoi jai na, etu karne. Aro cash thakishe koile ini moi khan ini like etia needs thaka ena phat phat dibole pare, etu karne. Acha, thank you so much, brother, for your time. Ami khan ekta hudibole mon jai tu, ajikali saishe koile tu, online payment bishi bhag kura laga convenient bi thake, aro cash offline payment hoishe koile ami khan bishi bhag use kuri hoile bi entak preference nokura la ena bi ase. To apni bi online transaction prefer kore na offline transaction prefer kore? I think moi karne toh online he bhal ase, because online toh eni kote jali manu cashless na, cash bukti toh kina kobo, being frankly, free cash eni kot kot jai jai toh, but online toh moikhan bhabile toh eni ekta moikhan track thake na, kot spend kuri ase, kot spend nakuri, we know where we are spending na. So I think online he bhal lage na ki. Apni koa nishina apni online transaction he bishi khushi pai koise. To enaka transaction khan kuram de kitaba tu problems khan, transaction fail hua laga, nohoile bi server down, enaka bi face kurina ase na? Hoi, etu toh hoi, etu toh hoi. We have both na, kina kobo, disadvantage, advantages bi ase. Disadvantage ki ase koile toh hoi, network nathakile, kina koi, online kura din network na din bia hoi jai, and then ene kobo, moi kile cholai koile toh khali etu, moi kot kot poisa khan kot track kore, etu karne moi use kore. Apni cash khan tu prefer nokore koise. To etu laga advantage nohoile disadvantage bi ki ase? Apni kile use nokore? Cash toh koile toh moi ene koi, moi ene bishi spend kuri khai loi na, to moi ene kina kobo, cash hath te thakile ene kot kot jai jai, to etu karne moi olop cash prefer nokora hoi jai. And then mostly eta auto driver khan bi eta toh aste aste ahi jai ase na, then online payment toh, and then yeah, many people they have their own choice ase, hoile bi moi ene online he bhal lage. To apni duita payment method te choose kuri bole kuntu prefer kora? Duita te moi koa nishina duita bi bhal hi ase na, hoile moi online he kuribo naki. Do you think, like, ami khan India te saishe koile tu, after few years etu cash laga payment method tu hari jabo na kina ase after online payment enaka chula piche? I think so, enia bishi like moikhan manu ena online bishi kore toh hoi. We never know, cash bi hari jabo, but I think duita bi bhal hi ase kobo koile na, kobo koile cash la bi ekta on other hand bhal ase, online other hand bhal ase na. So I won't be saying like etu hi bhal ase koile na, hoile bi sob bhal hi ase, but for me online hi bhal hobo naki. Viewers, ami khan juntu UPI payment, nohoishe koile bi online payment, aro cash payment, offline payment laga opor te ami khan yate public khan ke bi interview kurishe ki tahan kuntu la payment method, nohoishe koile bi transaction method tu tahan karne convenient ase, etu laga opor te ami khan yate tahan ke bi huda hudi kurishe. Huda hudi kura humoi tahan pra koishe ki, kunba tu koishe ki tahan online transaction, online payment hi prefer kure. Nohoile bi tahan karne etu hi convenient ase. Kile koishe koile tu ami khan cash dhuri kena beraishe koile tu haribole chances, nohoishe koile bi chor kuribole chances khan, enaka laga prevention khan, enaka laga situation happen nohobole karne tahan online prefer kura laga etu bi ami khan janibo pari ase. On the other hand, yate kunba khan tu koishe ki tahan offline, nohoishe koile bi cash payment, etu laga method etu hi khushi pai. Kile koishe koile tu ami khan jetia saishe koile tu, of course, online payment koishe koile tu ami khan karne bi bishi ekta convenient, nohoishe koile bi manu khan bishi bhag prefer kura laga. Hoile bi yate disadvantages khan te saishe koile tu tahan pra koishe ki online payment tu bhal ase, hoile bi ketiaba payment kuribole time te server bia hua laga, nohoishe koile bi network issue hua laga, nohoishe koile bi alag alag technical issues hoi kena payment tu complete nokura laga, etu ekta, etu karne tahan offline payment hi prefer kura laga ase koi kena etu bi ami khan janibo pari ase. Aru yate ami khan jetia saishe koile tu, puila tu saishe koile tu ami khan online payment na age te tu online scam hua laga, nohoishe koile bi fraud hua laga ami khan witness nokuri na ahi thaka laga. Hoile bi UPI payment, online payment khan etu launch hua piche te ami khan laga state te nohoishe koile bi ami khan laga country India te saishe koile tu alag alag jaga te online payment scam hua laga, nohoishe koile bi online fraud hua laga cases khan ami khan bishi bhag witness kuri kena aro ami khan jani kena ase. Etu online payment transaction tu sob manu karne convenient ase aro easy way ase. Hoile bi ami khan jita saishe koile tu bishi manu khan tu etu khan laga system nahoishe koile bi etu operate kuribole nahoile bi etu transaction kuribole najani kena takhan cash method nahoishe koile bi cash payment kura laga prefer kura laga etu bi ami khan janibo pari ase. To viewers, etu laga opor te ami khan yate public khan ke bi huda hudi kurishe aro apni khan bi takhan laga opinion, takhan laga preference nahoile bi takhan laga rai bi ki ase apni khan bi nulishe. Viewers, ta karne mani kuribo enaka news aro update karne sai thakibo Naga Times. Moi ase reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Joachim Pom.